Hwnkhe swkang tokno ripainai. Nukwi mankhana swkang phiyogwi takhum rok rima rwnai. Borok tabuk yang tongkha masa twi tongo, aboni bagwi. Hwnkhe tabuk norok nugwi mankhana eko naidi tabuk ani tok bo twi tongbaio. Hello friends, chwng norokno lamsok piro hain hai tini nan video o. Hwnkhe tini khe norokno ang o Calcicare C hinwi nai o posu pakhini o kaisa file tongo, omono ang nongno o kaisa kaisa khe sawi khwna rwano. Hwnkhe buphuru buphuru chariman, hwnkhe tamni bagwi charina nang aborok kisa sai khwna rwano. Hwnkhe o file ni bumung khe Calcicare C hinwi tongo. Omo hwnkhe 500 gram, oro nugwi mankhana. Hwnkhe oro tam tam tong hwnkhe o calcium tongo, phosphorus tongo, tei vitamin B3 tongo, tei vitamin o B12 tongo ta. Hwnkhe omo jotono no charwi mano. Hwnkhe oro nainai di, norok nugwi mankhana. O punno bo charwi mano, o swino bo charwi mano, bo jotono charwi mano hinwi swijak oro, nainai di. Hwnkhe ang hwnkhe ani tokno chari uta omono, ani tokno, tokni bagwi use khai tongo ang omono. Hwnkhe oro swijak tongo, oro regular charwi mano hinwi swijak tongo bebakno. Hwnkhe pun o ang oro swino, swini simi swijak tongo, swino hwnkhe o 10 theke 20 ml charwi mano swijak, hwnkhe o pun rokno, wok rokno 30 theke 40 ml charwi manai, hwnkhe o pun oi kwtam hwnai korai rok misip rokno hwnkhe 100 ml jora twi charwi mano, borok le kwtam hwnai deher kotor ba aboni bagwi. Hwnkhe poultry rokno hwnkhe tam hwnai ko 100 ta, 100 ta togo, tam hwnai 100 ta togo, to 100, tai 50 theke 100 ml charwi manai, omo hai hinwi swijak oro. Hwnkhe omo charwi mani hwnkhe tamni bagwi charina nang hwnkhe jate nini o mal mata o khudarok kwrwi wngjak tongkha, adarok chayarok wng tongkha, hwnkhe mono use khai mano, hwnkhe mono use khaikha hwnkhe borok khuda bo wngjaknai, hwnkhe aboni bagwi ta hwnkhe ta kaisa wngkha hwnkhe o takhum, tok takhum rok wngkha hwnkhe borok wngkha hwnkhe ko jephuru twi tongo, aphuru charwna nango. Hwnkhe ani hwnkha hwnkhe tabuk o twi tongla. Hwnkhe nainai di friends, chwng iko naidi o file no charwi tabuk ang tok twi tongbaikha, norok bo charwdi. Aboni bagwi ang mono use khai tongo. Hwnkhe nong tok rok di twiya rok wng tongkha, hwnkhe aboni bagwi norok twiya rok wng tongkha hwnkhe norok omono use khai mano, o file no use khai ta. Hwnkhe norokno tini ang o charwi bo phunuknai, o bahai khe charwi. Hwnkhe ang video no puilani simi paithak jora nai tongdi. Omoni rate hwnkhe aswk bisi dam ya, o 130 taka no available manthogo haino. Hwnkhe norokni musuk rokno bo charwi mano, o musuk rok hwnkhe dudh rokni bagwi wngkha ta, dudh rok kwbang manai norok mono charwi kha hwnkhe. Hwnkhe tok rokno hwnkha hwnkhe o tok twini bagwi, tok rok twi yang tongkha aboni bagwi ta. Hwnkhe mono charwi kha hwnkhe tok bo twinai tei tok twinani sal rok bo barliya wng sinai ta. Hwnkhe je tok twi je kolok tongkha mano calcium ni karon wngkha, hwnkhe mono calcium ba. Hwnkhe tabuk norokno o charwi phunukgo nai tongdi, bahai khe charwi. Hwnkhe naidi friends, chwng omo tam khe charwi, o swkang twi o mix khai mano o. Naidi ang 30 ml rwo, hwnkhe aboni logi logi ko busi bo tongo, busi bo rwo, ang ani tokno busi bo charwo. Aboni pore o gundak, mai bo tongo, mai hinkhe rijak, hinkhe nai naidi, omono pura kaham khe mix khainanai. Hinkhe tabuk khe nugwi mankha na eko ani tok rok. Nai naidi takhum tok, hinkhe tabuk bongno ang adar rwnai nai tongdi. Hinkhe nugwi mankha na. Omo hai khe charwo, norok bo omo hai khe charwdi, jate nong tok rok saisto phainai jat. Hinkhe tabuk takhum no rwnai, o nai naidi. Takhum no bo charwo ang, hinkhe takhum rok bo twina nai tongbai tabuk, aboni bagwi tok to twi tongo.